المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Džemati muslimin, te dena tumen godi, angleder jekh duj džume počmindem te kera lafi ki jekh tema, koja so anav-kerdem la sar dušmanja e manušeskere. Pa prvo spomnindem deka najbaro dušmani e manušeskoro tano korkori leskoro andruno neprijatelj, adava i tano o nefsi. I prošlo džuma kerdem lafi bašo dujto leskoro dušmani, adava i tano o šejtani. Hem avdive, inšallahu teala, ka kera lafi bašo trito dušmani e manušeskoro, kova so arakhlola okolu leste, hem delunela ko leskoro imani. Adava trito dušmani, džemati, tano jekh opasno grupa. But opasno grupa manuša, kola so nažalost brojnena pe maškar o muslimanja, hem peske vakerena deka tane muslimanja. A vsušnost o Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu akale grupake dela posebno anav, hem anavkerela len sar munafikija. Maškar lende, maškar o munafikija isi manuša, kola so vakerena amen pakja ko Devel dželle šanuhu, međutim ola ko lengoro kalbi garavena nešto javer. Keda ka vakera dajekhe manušeske deka ov i munafiko, odma phralalen, nešto so perela amare gogjate, i deka adava manuš phiravela tugja lafija taro jekh dži ko dujto manuš, adalea kerela razdor maškar o muslimanja. Međutim, akava tani samo jekh osobina taro munafikija. Znači, len isi len but pobilačhe da osobine. Pa phenela manuš kova so peske vakerela deka tano muslimani, a u stvari ov ko leskoro kalbi garavela nešto javer, ov i tano pravo munafiko, odnosno ko leskoro kalbi nešto so garavela, adava tano o nifak. Znači, licemerje. Ov ka dikhen le kerela ibadeti e Devleske dželle šanuhu, ka dikhen le mešinela pe maškar o muslimanja, ama keda ačhona korkori, ko lengoro kalbi o nifak ikljola ajani, hem vakerena: Muken len, amen lencar na siem, amen na siem muslimanja. Adaleske o Allah dželle šanuhu svako jekhe insaneste, kova so ko leskoro kalbi arakhlola nifak, neka džanel deka ov tano but baro gunahkari, hem ikljola tari vera avrijal. Amaro Gospodari asavke manušenge dela jekh taro najbilačhe kazne ko džehenemi, pa ko Kur'ani Azimušani vakerela: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Phenela o Allah tebareke ve teala, a o munafikija, o licemera, o dvoličnjakija, ka arakhloven ko najteluno kati e džehenemeskoro, ka ovel len najphari kazna, hem lenge kurtulmako nane te ovel. Ibn Kajim rahimehullah, sine jekh poznato islamsko učenjako, vakerena leske Šejhul Islam. Pa phenela akava manuš ki jekh leskoro izlaganje vakerela, phenela: Nane than skoro ko Kur'ani kote so Allah tebareke ve teala na spomninela bašo munafikija. Ili potočno vakerela, pobuter taro 340 ajetija isi ko Kur'ani, kote so amaro Gospodari kerela lafi bašo munafikija, odnosno te arakha amen taro lengoro šerluko. Čak isi celo sura, celo poglavje ko Kur'ani Azimušani, kote nali o Allah dželle šanuhu kerela lafi, phralalen, bašo akala manuša, Suratul Munafikun. Akate o Allah dželle šanuhu opišinela o osobine, o svojstvija akale manušengere. Ki aver sura so Allah kerela lafi baši lenge, tani Suratul Teube. Enjato sura taro Kur'ani Azimušani. Teube, džemat, ko prevod so značinela? Te pokajna amen. O islamsko učenjakija preku verodostojna sahih argumentija vakerena deka akale sura isi la panda jekh anav. Adava anav lakoro tano Fadiha. Soj o lafi Fadiha? Phenela adava i tano okoja sura koja so razotkrinela o svojstvija hem o misle e munafikongere. Ajani ikalela o misle e munafikongere. E munafikon, džemat, isi negde pobuter taro 30 lengere osobine. Međutim, amen avdive, inšallahu teala, nane te kera baši sa akala osobine lafi, već ka spomnina samo disave glavne osobine, najphare, najopasne osobine, ki te šaj te džana len, te arakha amen lendar, ki te na oven sebepi ola te kera gunahi karši ko Allah tebareke ve teala. Pa phenena o islamsko učenjakija, prvo osobina e munafikongiri, te garaven po kufar, te garaven po neverstvo, te prikažinen pe spoljašno, nadvorešno, deka tane muslimanja, deka tane jekh delo amendar, a u stvari ola nane vernikija. So vakerela o Allah dželle šanuhu ki akaja svrha, ko Kur'ani Azimušani vakerela: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. O Allah dželle šanuhu vakerela: A ka oven manuša kola so ka vakeren: Amen pakjaja ko Devel, amen pakjaja ko sudno dive. Ama Allahi opomeninela amen, vakerela: Ola muslimanja nane, ola jekh tumendar nane. Ko aver than o Allah azze ve dželle bašo munafikija vakerela: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد أنك رسول الله. Phenela, ale o munafikija ko zamani pejgambereske, obratinde pe amare mangle pejgambereske, hem vakerde leske: Amen pakjaja, ja Resulallah, deka tu čačipaske sijan pejgamberi Allahaskoro. Međutim, o Allah dželle šanuhu vakerela: والله يعلم إنك رسول الله. Ja Resulallah, pa amen džanaja deka tu čačipaske sijan amaro pejgamberi. So mangela akale delostar taro ajeti o Allah te vakerel? Mangela te razotkrinel okova so garavena o munafikija. Pa ikalela ajani lengere misle, ikalela ajani adava so munafikija garavena ko lengere kalbija, hem pana adari o Allah dželle šanuhu vakerela: والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Phenela o Allah tebareke ve teala: A o Devel svedočinela tuke, ja Resulallah, hem okolenge uzal tute, deka tu čačipaske sijan e Allaheskoro pejgamberi, ama deka čačipaske o munafikija tane hovavne, ola hovavena. Dujto osobina akale manušengiri, dujto osobina e munafikongiri, i adava so lenge smetinela e Allaheskoro zakoni. Lenge smetinela o šerijati, lenge smetinela o sudo amare mangle pejgambereskoro alejhi salatu ve selam. Soske ola isi kle ko dajekh sudo, kova so šaj te podmitinen le, ki te šaj te presudinel pe lenge baši okova so ola mangena. Međutim, ko šerijati, ko sudo Allaheskoro, phralalen, nane podmituvanje. Akate mora te ovel apsolutno pravdina, soske o Allah dželle šanuhu jekh taro leskere svojstvija i deka ov i tano apsolutno pravedno vladari. Hem leste hovajbe, leske mučke, leske podmitibe našti te ovel. Avela jekh grupa ko amaro manglo pejgamberi alejhi salatu ve selam, hem phende leske: Ja Resulallah, phenela, jekh poznato manušni, jekh ugledno džuvli, tari ugledno familija, phenela, hovadala o šejtani. Hovavdili pa lila nešto, phenela, čorda. Ja Resulallah, amen džanaja deka i šerijatsko kazna i adale vasteja so čorda te čhinel pe lakoro vas. Ama ja Resulallah, alem tute te zamolina tut, pošto oj tani ugledno manušni, te šaj nesar te arakha dajekh dupka ko zakoni, te šaj nesar te poštedina akale manušnja. Ko akala lengere lafija, džemat, pejgamberi alejhi salatu ve selam khelinda pi čera, lolilo pe moste, phenda: Vallahi, keda bi mi čhaj i Fatima bi čorela, keda i Fatima nešto asavko zulumi bi kerela, verujnen kaj me me čhaja nane te poštedinav. Okova so kerda, okova so zaslužinela, adava trebela i te dobinel le. Pa Allah dželle šanuhu vakerela: A koga vakerena lenge: Aven ko Allahi, hem aven ko leskoro pejgamberi, ki te presudinen lenge ola prema o zakoni Allaheskoro, phenela o Allah dželle šanuhu, ka dikhen ola iranena pe šere, cidena pe lendar, soske na mangena o zakoni Allaheskoro, hem o sudo pejgambereskoro alejhi salatu ve selam, nego sar so phendem sikle i, te presudinel pe lenge sar so ola mangena, te podmitinen nekas, adava ko zakoni Allaheskoro phendem našti ovel. Munafikija, džemati muslimin, munafikija, phralalen, sine panda i ko zamani e pejgambereske alejhi salatu ve selam. Isi avdive da, hem ka postojnen sa dži kote na avela o sudno dive. Pa phenela, munafikija ko zamani pejgambereske sine manuša koj? Manuša so kldinena, manuša so avena ke Devleskoro kher, manuša kola so ačhona sine ko safi uzar amaro pejgamberi alejhi salatu ve selam. Kldinena sine namazi, prikažinena pe deka i muslimanja, a u stvari tari aver strana kerena sine buti e mušrikoncar, e nevernikoncar, hem kronjena sine plani protiv amaro pejgamberi alejhi salatu ve selam. Pa primer isi amen ki bitka ko Uhud. Keda pejgamberi alejhi salatu ve selam lela pe te džal pe ashabencar ki bitka ko Uhud, o kjafirija sine 3000 džene askeri. Amaro pejgamberi cidela samo 1000 dženencar. Pa phenela keda ale dži ko ekvaš drom, 300 džene taro leskoro askeri sine licemera, munafikija. Napuštinde pejgambere ko ekvaš drumo, em phende amen ka dža amenge. Keda pučle len soske ka džan tumenge, phenda soske amaro mislenje na lela le o pejgamberi. Na mangela te šunel amaro glaso, amen ka irana amen palal. Pa pejgamberi alejhi salatu ve selam ačhola samo 700 dženencar. Ama o Allah dželle šanuhu džanla o plani e munafikongoro, pa objavinela ajete amare mangle pejgambereske alejhi salatu ve selam. Phenda leske: Beširil munafikine bi enne lehum azaben elim. Raduin ker, lošar ker, ja Resulallah, e munafikon, deka čačipaske len udžarela len phari kazna, baro azabi. Soske? Izvisinde tu, mukle tut ko ekvaš. Javer osobina akale manušengiri, i adava so mangena ola te čhiven mržnja, razdor maškar o muslimanja. Pa ka dikhe len ola radujnena pe, keda o muslimanja maškar peste košena pe. Ka dikhe len deka ola čaljona, keda isi problemi jekhe islamsko zaednica. Pa dikhen so ola kerena sine. Panda ko zamani pejgambereske. Pejgamberi jekh dive lela jekh grupa taro ashabija, hem džala ko jekh pohod, ki jekh bitka. Ama leske ko than ki Medina kas mukela? Mukela Alija radijallahu anhu. Phenda: Ja Ali, me džava, ama tu ka ačhove me thaneste, tu ka vodine i Medina e muslimanen, hem tu ka pazine e džuvlen, hem e čhavoren. Međutim, o munafikija, kola so na gele ko pohod ki bitka amare pejgambere, so ačhile ki Medina, ale lele te asan e Alijaske. Phenda: Ja Ali, te ove sine tu junako, pa tu da ka lel tut sine pejgamberi ki bitka. Ama tu sijan, phena, slabić, tu na sijan silno. Pejgamberi tut na mangela tut. Adaleske pejgamberi mukla tut, phenela, te pazine ko bage džuvlen akate. Akala lafija, džemat, dukhandile e Alija radijallahu anhu. Lela le o inati, lela po zulfikari, po koloči bi sabija, uklilo ko gras, resla pejgambere alejhi salatu ve selam ko ekvaš drumo. Keda dikhla le Resuli sallallahu alejhi ve sellem, phenda: Ja Ali, so ulo, soske alan? Phenda: Ja Resulallah, phenela, ale o munafikija, ale manuša tari Medina, phenela, vakerde mange disave lafija, kolencar but dukhadem. Vakerde kaj tu man na mangea. Vakerde kaj me sijum slabići. Adaleske tu man muklan ma ki Medina. Pejgamberi alejhi salatu ve selam phenda: Ja Ali, adava so ola vakerde nane točno. Ma šun len. Zar na mangea te ove, Ali, sar o Haruni so ine e Musaske? Zar na dea tut godi keda o Musa gelo ko Turi Sinaj, te kerel kelami e Devlea dželle šanuhu, e narodoske kas mukla tele? Phenda: Mukla e Harune. Pa me keda gelum ko jekh pohod, tut muklum tut me thaneste te zamenine ma, tu sijan isto sar o Haruni so ine e Musaske, tu sijan isto mange. Adalea smirinela pe o Alija radijallahu anhu. Pa nekoj, džemat, ka pučel: Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, pošto pindžarela sine ki Medina e munafikon, soske ajani na iklilo te borinel pe protiv o munafikija? Islamsko učenjakija vakerena, adala munafikija maškar o nevernikija sine pindžarutne sar muslimanja. Soske ola ajani spoljašno vakerena pe amen siem muslimanja. Pa phenela te pejgamberi ko adava zamani lela sine lencar te marel pe, te mudarel len, so ka vakeren sine o mušrikija? O Muhammed alejhi selam mudarela pe sledbenikon. Pa phenela adava ka ovel len jekh taro sebepija nikoj te na priminel o islam. Adaleske pejgamberi džanla len, ama trajnda. Svakone bukjake le obavestinela le sine o Allah tebareke ve teala, međutim ov mukla te dikhel dži kaj ka džan o munafikija, hem ko krajen slučaj len ka arakhel len i kazna lengiri tari strana e Allaheskiri, keda ka iklon angla ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. O munafikija, phralalen, džana sine dži ki adaja krajnost. So i rat ko bajagi avena anglo pejgamberi, priminena o islami, ama keda phravgjola o sabaj, iklona javno hem vakerena: Amen napuština o islami, soske o islami nane šuži vera, nane šužo dini. So mangle akalea te postigninen o munafikija? Ki te den bilačhi slika e manušenge kola na priminde o islami, ki te na aven, te na pridružinen pe amare pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem. Akala manuša sar munafikija džanena sine fleke te čhiven e pejgambereske. Džanena sine fleke te čhiven e ashabenge. Džanena sine, džemat, te čhiven fleke e pejgambereskere romnjenge. Dikhen, i Aiša radijallahu anha, i daj e pravovernikongiri, ola čhivge lake fleka deka zina kerdo upral o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Ama amaro Gospodari, o Allah dželle šanuhu, kova i najvozvišimo, ikalda la tari adava keribe lafi, odnosno opravdinda la. 17 ajetija baši lake objavinela o Allah tebareke ve teala ko Kur'an Azimušani. Ko početok taro Suretu Nur, Allah phenela: A okola so mangena te širinel pe bilačhipe baši o vernike hem o verničke, len udžarela len phari kazna. O Allah dželle šanuhu akate denda len ko znanje deka tumen kerena nered, čaljona adaleja, so muslimanja ka ovel len problemi, mangena fitne, fesad te ovel maškar o muslimanja, mangena te razbune pe muslimanja, keren so ka keren, ama tumen azab udžarela tumen ki mande. Javer osobina, phralalen, e munafikongiri, doznanela taro hadisi pejgambereskoro alejhi salatu ve selam, kote so amaro manglo pejgamberi vakerela ine: O munafiko keda kerela lafi, ov hovavela. O munafiko keda nešto ka obećinel, ma udžaren ov adava te ispolninel le. O amaneti so ka del le, ov nikad nane te izvršinel le. Keda košela pe o munafiko, nakhavela sa o granice. Nane le kontrola so lafi kerela, hem savo lafi ka upotrebinel. Mrzalo i keda kerela pe lafi, te uštel pe, te kerel pe ibadeti. Pa Allahi dela Kur'ani ko, ajeti ko Kur'ani Azimušani, kote vakerela: A keda trebela te ušten namazi te kldinen, ka dikhen len ola mrzaja, lenjavo, uštena o namazi te obavinen. Pa phenela, ola radujnena pe keda e muslimanen ka arakhen len dajekh iskušenie, a tužna tane keda e muslimanen isi len dajekh šukaripe. Akala i tane sa osobine kaskere? E munafikongere. Soske vakera akala osobine? Ki te arakha amen. Ma te anel o Devel dželle šanuhu, o šejtani te kerel amenge primka, pa te ova jekh amen da taro adala manuša kola so ka okitinen pe akale bilačhe osobinenca. O islamsko učenjakija, džemati muslimin, ko krajo dena amen metoda sar amen te zaštitina amen taro akala osobine munafikongere. Sar amen te arakha amen ki te na arakhlon amende asavke sifatija. Pa phenela, amen ka zaštitina amen taro akala osobine samo zikirija. But, ama baš but te kera zikiri, te spomnina e Devle dželle šanuhu ve dželle dželaluhu, leskere šuže namenca, e tegani amen ka ova zaštitime. Te spomnina primer o jekhibe Allaheskoro, te vakera la ilahe illallah. Avdive džuma, petok. Te ana salavati pejgambereske, Allahumme salli ala Muhammed, Allahumme barik ala Muhammed. Te vakera po 100 puti, te vakera kobor siem kaderi. Akava i tano ibadeti. Akale amen vozdigninaja amaro ruhanijeti, oborinaja amaro nefsi, hem akale amen čhivaja jekh granica, jekh pregrada, maškar amende hem o sifatija e munafikongere. Akale zikirija, amen sar muslimanja, inšallahu teala, ka pregazina amaro nefsi, amen akale bukjencar ka pregazina o munafikluko, amen akale bukjencar ka pregazina e šejtane lanetullah alejh. Soske? Soske o Allah tebareke ve teala ko Kur'ani Azimušani so vakerela: Nesullahe fe nesih. Ola kola so bistrde upral ko Allahi te spomninen le, o Allahi len da bistrela len, nane te spomninen le. Inšallah, Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu neka kerel nasipi te ova taro ola manuša kola so ka bistra upral amaro Gospodari. Amin. Inšallah, Allah ka kerel nasipi te ova šukar muslimanja, te teklina amen but često ko amaro Gospodari, te izvršina sa amare ibadetija, redoja, kola so Allahi rodela len amendar, hem zadužinda amen lencar. Molina e Allahe subhanehu ve teala te kerel nasipi te ova taro kola muslimanja kola so pokraj o farzija ka ova manuša so ka približina amen amare Gospodareske but nafile ibadetencar da, inšallah teala. Ja Rabbil alemin, arakh amen taro razno gunahi, taro širko hem taro kufuri, de amen o šukaripe ko akava dunjaluko hem ko ahireti, uputin amen, amare familijen, ker nasipi inšallah amare evladija te bajron e din islamijeteja. Amin. Te oven tuke, ja Rabbi, hajrlija robija, amenge hajrlija porodo, hajrlija evladija, inšallah, ja Rabbil alemin. Ja Zul Dželal vel Ikram, okola so nasvale de len sastipe, okola so čorole de len barvalipe, okola so tane borčlije, ker nasipi pe borčija te iranen. Amin. Ja Rabbel alemin, amin. Ker nasipi sa okola manuša so avdive nane maškar amende, kola so nakhle i dunjaja, te arakhljona ko azabi, te lokhare lengere azabija ko lengoro kabori. Amin. Afi magfireti te kere lengere gunahija, ja Rabbel alemin. Amin. Ker nasipi, ja Rabbi, amenge da te dživdina samo sar muslimanja, hem te na mera nisar javer čhane osim sar muslimanja. Ker amenge nasib, ja Rabbel alemin, keda ka muken amen ko kaburi, keda ka aven te melekija te pučen amen, te phravdol amari čhib, inšallah. Kola lugoja dževapi e melekonge te da, kola lugoja kistira kjuprija te nakha. Angla tute, ja Rabbi, keda ka ikljova, te kere nasipi amare kitapi, amare delongere, te de ko amaro desno vas, a na javer čhane. Te arakhe amen taro azabi e kabureskoro, tari jag e džehenemeskiri, a te kere amenge nasip, inšallah, o najšužo kati e dženneteskoro, o Džennetul Firdevs, kote ka arakhela zajedno ko društvo evlijencar, e šehidencar, pejgamberencar, em sa šukare muslimanencar, inšallah. Amin. Amin, ja Rabbel alemin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النداء كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.